ഹലോ, നമുക്ക് അടുത്ത 500 ക്വസ്റ്റ്യനിലേക്കൊന്നും കൂടെ 500 ക്വസ്റ്റ്യൻസ് നമ്മൾ പിന്നിട്ടിരിക്കുകയാണ്. നമുക്ക് ബാക്കി കുറച്ച് ക്വസ്റ്റ്യൻസ് കൂടെ ഡിസ്കസ് ചെയ്യാം. എക്സാം വളരെ അടുത്തിരിക്കുകയാണല്ലോ. എന്തായാലും ഈ ക്വസ്റ്റ്യൻ ഉപകാരപ്പെടുന്നുണ്ടെങ്കിൽ നിങ്ങളൊന്ന് വീഡിയോസ് ലൈക്ക് ചെയ്യാനും കമൻറ്റ് ചെയ്യാനൊന്നും മറക്കരുത്. ഫോളോ ചെയ്യുന്നുണ്ടെന്നറിയാം. ഇതുവരെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാത്ത ഒരുപാട് പേര് വീഡിയോ കാണുന്നുണ്ട്. ഒന്ന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുകയാണെങ്കിൽ എനിക്കൊന്ന് കൂടി ഒരു എനർജി ആയിരിക്കും. ഞാൻ ഈ ഒരു എക്സാമിന് വേണ്ടി മാത്രമാണ് വീഡിയോസ് ഇട്ടുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. ബാക്കി എക്സാമിന് വേണ്ടി വീഡിയോസ് ഇടാം എന്നുള്ളൊരു ആലോചന അല്ലെങ്കിൽ സമയം മാറ്റി വെക്കണമെങ്കിൽ നിങ്ങളുടെ കൂടെ ഒരു സപ്പോർട്ട് കിട്ടണമെന്ന് ആഗ്രഹിക്കുകയാണ്. അപ്പോൾ 501ാമത്തെ ക്വസ്റ്റ്യൻ എന്ന് പറയുന്നത്, വാട്ട് ഈസ് ദ റെമഡി ടു റെക്ടിഫൈ ദ ലീക്കേജ് ഓഫ് വാട്ടർ ഇൻ സ്റ്റഫിംഗ് ബോക്സ്, റീപ്ലേസ് പാക്കേജിംഗ് മെറ്റീരിയൽ. 502, ഗ്ലോബ് വാൾവ് ലീക്ക് ബിറ്റ്വീൻ പാക്കിംഗ് നട്ട് ആൻഡ് വാൾവ്, റീപ്ലേസ് പാക്കിംഗ് യൂണിറ്റ്. വാട്ട് ഈസ് ദ റെക്ടിഫിക്കേഷൻ ടു സോൾവ് ഇൻഅഡീക്വേറ്റ് പ്രഷർ ഇൻ എ മൾട്ടി സ്റ്റോറി ബിൽഡിംഗ്, വേരിയബിൾ സൈസ് പൈപ്പ് യൂസ് ചെയ്യാം. ആൻഡ് നമുക്ക് റീപ്ലേസ് വിത്ത് വേരിയബിൾ സൈസ് പൈപ്പ് ഈച്ച് size pipe for every floor. Which process work on a principle of diffusion in water softening treatment, reverse osmosis process. Bibcop spindle washer റബ്ബർ കൊണ്ടാണ് ഉണ്ടാക്കിയിരിക്കുന്നത്. Pop-up waste is replacement of rubber plug and chain arrangement. Zinc alloy can resist salt water corrosion. What is the advantage of air testing? Same pressure in all parts. Flogging is generating mist for help application of sanitizers. Storage used in water distribution system, service reservoir. ഞാൻ കഴിഞ്ഞ വീഡിയോയിലൊക്കെ പറഞ്ഞ പോലെ ആ സോഫ്റ്റ്വെയർ എഞ്ചിനീയറിംഗ് ട്രെയിനിങ് പ്രോഗ്രാമിന് താല്പര്യമുള്ള നിങ്ങളുടെ സുഹൃത്തുക്കളെ ഈ ഒരു പ്രോഗ്രാമിലേക്ക് നിങ്ങൾ രജിസ്റ്റർ ചെയ്യിപ്പിക്കുക. നിങ്ങൾക്കും ചേരാൻ കഴിയുന്നതാണ്. സോഫ്റ്റ്വെയർ എഞ്ചിനീയറിംഗ് എന്ന് പറയുന്നത് ആർക്കും എത്തിപ്പിടിക്കാൻ കഴിയുന്ന ഒരു മേഖലയാണ്. പക്ഷേ ഈ ഒരു പ്രോഗ്രാം ഞങ്ങൾ ഇംപ്ലിമെൻറ്റ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത് ഡിഗ്രി ഫൈനൽ ഇയർ പഠിക്കുന്ന കുട്ടികൾക്ക് വേണ്ടിയിട്ടാണ്. ഡിഗ്രി കഴിയുന്നതോടുകൂടി നല്ലൊരു ജോലി കിട്ടണം എന്ന ആഗ്രഹം കൊണ്ട് ഞങ്ങൾ ചെയ്തിരിക്കുന്ന ഒരു പ്രോഗ്രാമാണ്. കൂടാതെ ഡിഗ്രി കഴിഞ്ഞിട്ട് നിങ്ങൾ സപ്ലിയൊക്കെ അടിച്ച് വെറുതെ നടക്കുകയാണെങ്കിൽ ഈ പ്രോഗ്രാമിന് ജോയിൻ ചെയ്യാൻ വേണ്ടി സാധിക്കും. തീർത്തും പ്രൊഫഷണൽ സ്റ്റൈലിൽ പോകുന്ന പ്രോഗ്രാം ആയതുകൊണ്ട് തന്നെ നിങ്ങൾ ഈ ഒരു മേഖലയിൽ തിളങ്ങും എന്ന് തന്നെയാണ് ഞങ്ങൾക്ക് വിശ്വാസം. നിങ്ങളുടെ സുഹൃത്തുക്കൾക്ക് വേണ്ടിയിട്ട് ഈ ലിങ്ക് താഴെ കൊടുത്തിരിക്കുന്ന ലിങ്ക് ഷെയർ ചെയ്യുക. ആൻഡ് ഈ പ്രോഗ്രാമിനെ കുറിച്ചിട്ട് ഒന്ന് പറഞ്ഞു കൊടുക്കുക. കേരളത്തിലാണെങ്കിൽ കോൺടാക്റ്റ് ചെയ്യേണ്ട ഡീറ്റെയിൽസ് ഈ നമ്പറും കാര്യങ്ങളുമാണ്. ഇൻവേർട്ട് സിഫൺ ഈസ് എ സീവർ സെക്ഷൻ where the impeller is mounted in a pump shaft. Size of a vent pipe depends on size of drain and number of drain pipes. What should used to connect two pipes with the same diameter? Socket. What type of joint is made in cast iron pipes? Socket and spigot. SWH means solar water heater system. Solar water heater system. And what is the reason for metal surface to be cleaned before soldering? Solder will never stick to a dirty surface. Which type of soldering iron copper tip is heated by a forge? Soldering iron hatchet type. 5S are the Japanese methodology for workplace organization. The word SERI stands for SOT. Measure surface level of small area, spirit level. What is the shape of a tank shank? Square. Which fixture is used for urinal purposes? Squatting plate. What is used to control speed of sensitive drilling machine? Stepped pulley. Form of ball valve used to control flow of liquid gases. Stopcock. To check straightness of brick, masonry and plaster, straight edge. Which plaster thickness of not more than 25 mm finished surface resemble very much as marble finish? Stucco plaster. ഇത് പറയുമ്പോഴാണ് ഞാനൊന്ന് ആലോചിക്കുന്നത്, ഇതിൻ്റെ പ്ലാസ്റ്ററിൻ്റെ എന്തെങ്കിലും ഡോക്യുമെൻ്റ് അല്ലെങ്കിൽ നിങ്ങളുടെ കയ്യിൽ പ്ലാസ്റ്ററിനെ കുറിച്ചുള്ള എന്തെങ്കിലും മെറ്റീരിയൽ ഉണ്ടെങ്കിൽ ഒന്ന് വാട്സപ്പ് ചെയ്ത് തരാൻ വേണ്ടിയിട്ട് റിക്വസ്റ്റ് ചെയ്യുകയാണ്. അതിൻ്റെ ഒരു വീഡിയോ ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ടാണ്. സെക്കൻഡ് സെറ്റ് ഓഫ് പൈപ്പ് ഇൻ എ 2-pipe സിസ്റ്റം ഫോർ ക്യാരിയിങ് സല്ലേജ്, which is provided to reduce the effect of water hammer surge relief at outer end. Groundwater usually free from suspended impurities. What is used to ensure the accuracy of pipe during bending? Template. Lime soda process remove temporary hardness. Fine cut in wooden workpiece, tenon saw. What is the reason for weak joint while soldering? Soldering touches the point of the soldering iron touches only a portion of the area. What is mean by TPI screw thread per inch?
Why is the necessity to fix non-return valve in the vertical delivery line of a pump to avoid back pressure? What is the use of bench hook in carpentry work to hold the job while swaying? What for T is used to take branch? Which precaution is to be observed while cutting thread in GI pipe? Oil ചെയ്യണം and to turn the die stock anti-clockwise to break the chip. Which hardwood nail used in place of iron nails? Tree nail. Which tree nail teak nail ആണ്. Okay. Which water supply distribution system is suitable for towns growing irregularly? Tree or dead end system. Which water supply distribution system is for town growing irregularly? Tree system. Sewer pipe laid under condition trench. Best system for plumbing, two pipe system. Surface gauge used to mark on cylinder surfaces, universal surface type. Automatic flushing systems are done by urinal. Siphon action is prevented by vent pipe, which is used to remove the foul and explosive gas produced in the sewer. Ventilation shaft. What is the sequence to set out an building? Vertical, verifying the diagonal distance between profile marking. Then which is used for holding finished work? Vice clamp or soft jaws? Okay, ഇന്നത്തെ 50 ക്വസ്റ്റ്യൻസ് കഴിഞ്ഞിരിക്കുകയാണ്. അപ്പം വീഡിയോസ് ഇഷ്ടമാവുകയാണെങ്കിൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക, ലൈക്ക് ചെയ്യുക, ഷെയർ ചെയ്യുക.